Te āhua nei, kāre a John Tamihere mō te hoki ki te ki tō Willie Jackson taha hei kaipāpāho i te reo irirangi o Radio Live a te tau hou. Ko te rongo kōrero mā Jackson tonu te hōtaka e kawe i tōna kotahi i tana hokinga atu ki te mahi a te Kohitātea. E ai ki wētahi matatiki kai taua teihana tonu ka hore a Tamihere mō te hoki. I whakatahangia te tokorua i tērā marama mō wā rāua whakataki weneraunga e pā ana ki te kaupapa Roastbusters.